ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Ndalama zokwana 1.28 trillion kwacha zomwe zikupita ku nduna wa zamaphunziro mu dongosolo la zachuma zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zamaphunziro m'dziko muno. Apolisi atsimikiza zakumangidwa kwa mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli Jackie Kamwachale. Ndipo bungwe la Tobacco Commission latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti chaka chino fodya agulidwa pa mtengo wabwino. Takulandirani mu nkhani zathu. Pomwe aphungu a nyumba ya malamulo akumalizitsa kuunika ndalama zopita ku nthambi za boma kudzera mu makomiti a nyumbayi. Atolankhani athu mwayintu modzi ndi lonjezo Nsodoka akuunika ntchito zomwe ndalama zomwe zayikidwa ku nduna wa zamaphunziro ndi ntchito zikuyembekeza kugwira. I'm pleased to report that the budget I'm presenting before you, Mr. Speaker, sir, it is people-centered, it is pro-poor, it is developmental, as well as transformative. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka inauza nyumba ya malamulo kuti mwa ndalama zomwe azigawa kupita ku nduna wa zamaphunziro 47.6 billion kwacha zipita ku ntchito yopereka maphunziro aulere msukulu za primary ndi za sekondari yomwe inayamba pa 1 January chaka chino. Cholinga cha ntchitoyi ndi kufuna kupereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira aliyense. Pa ndalamazi 31.7 billion kwacha igwira ntchito zolipira ndalama za chitukuko zomwe ophunzirawa amapereka msukulu za sekondari ndipo 15.9 billion kwacha zipita ku malipiro a general purpose fee zomwe ophunzira amapereka msukulu za primary. Mutani Tambala ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro ndipo ati ntchito yopereka maphunziro aulere msukulu za primary ndi sekondari ndi yofunika kamba kuti ithandizira kukweza maphunziro yomwe ndi ngodya yofunika kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya ake oti lidzakhale lodzidalira pachuma pofika mchaka cha 2063. Boma la Esesa kuyika ndondomeko ya skulu za sekondari za primary za ulere ndipo boma likupereka ndalama kuma skulu amenewa kuti aziyendesera zimenezo. Inu ndine tikhoza kuvomereza kunena kuti pali zinthu zina zimene zikhoza kukhala zokwanira zikhoza kukhala zosakwanira, koma tikati tinene moona mtima ndiponena kuti boma la Esesa mmene muli magapumo ndimofunika a minister a finance mounikira ndi education aunikirane kuti mmene mukucheperamo aone kuti kodi mmene mwangasokerere bwanji. Posachedwa apa bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC linatulutsa ripoti la kalondolondo wa mmene ntchito za maphunziro zinayendera mu ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2025-2026. Ripoti ili labweretsa poyera kuti pa ndalama zomwe boma linayika ku ntchito za maphunziro 77% ya ndalamazi ndi yomwe inaperekedwa ku ndunawo. Akondowe ati aphungu a nyumba ya malamulo akuyenera kuunika zinthu ngati izi. Uniuni amene tapanga ationesera kunena kuti mu budget yonse 1.3 trillion imene unduna udapasidwa ndalama zimene zaperekedwa makonsolo komanso maskulu komanso ku central government ndi 77% yokha. Koma kwangosara 20 days pamene pali ndalama zopitirira 200 billion zimene zikuyenera zikhale zitaperekedwa, zimene zikuoneseratu kunena kuti ndalama zimenezi siziperekedwa. Chifukwa chake pakuyenera kuti pakhale kufanana pa ndalama zimene zaperekedwa ndi mmene boma likutumizira ndalama maskulu komanso makonsolo. Pakadali pano Akondowe ati akadakonda kuti ndalama zokwana 5 billion kwacha zomwe zayikidwa ku thumba la dera la aphungu a nyumba ya malamulo la Constituency Development Fund CDF 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse idzipita ku ntchito za maphunziro. Ndondomeko ya chuma cha boma ya
ya 2026-2027 yayika ndalama zokwana 11 biliyoni kwacha yogulira zipangizo zophunzirira komanso zophunzitsira msukulu za sekondale ndi pulaimale. Izi zikuonetsa kuti ndalamazi zawonjezereka ndi 122% poyerekeza ndi ndalama zomwe zinayikidwa mu ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2025-2026 zokwana 4.96 biliyoni kwacha. Powonjezera apa ndalama zokwana 45.7 biliyoni kwacha aziyika kuti zithandizire kuyendetsa sukulu za sekondale komanso sukulu zosula aphunzitsi. Ku sukulu zisanu ndi imodzi za ukachenjede za boma zapatsidwa ndalama zokwana 234.3 biliyoni kwacha. 42 biliyoni kwacha mwa ndalamazi zithandiza kuti ophunzira oposera 40,000 apeze mwayi wangongole zothandiza pa maphunziro awo. Lusubiro Phiri komanso Christian Madzayenda ndi ena mwa ophunzira omwe amapindula ndi ngongoleyi kudzera ku bungwe la Higher Education Student Loans and Grants Board ndipo akufotokoza. Sango yanga ndicho chuluka chifukwa kuti thandiza anthu ambiri kuti apeze maphunziro chifukwa poyamba paja apeza kuti anthu awasankhira kuma universities komano awakanika kupita chifukwa yoti alibe mafizi komanso ngati ndrama ya upkeep alibenso ndrama yoti zikathandizira kusukuluka nkhani ya chakudya chani zimakhala zovuta. Skulu imavuta chifukwa cha mwina ndrama zikusowa komano poti parliament yariganizira ana ovutika afe kuti tithandizike komapo ndifuna ndithokoze boma pa yomwe lapangacho ndi chinthu chachikulu ndipo apresident athu alandole muchifukwa cha zimenezi. Poyankhulako pa nkhaniyi wachiwiri kwa wamkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Luwana Profesa Emmanuel Kaunda wathokoza boma pokweza ndalamayi ponena kuti ndi njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ife tinasangala kwambiri kuti nambala yakwera ikanga tinali 35,000 mwa pamenepo ngati sindikulakwitsa yafika 40,000 42 billion kumbuyo kusinali choncho. Ifeyo ngati malida za university tingonena kuti boma mwachinda chinthu chachikulu. Pomwe dongosolo lowunika ndalama zomwe boma lagawa ku maunduna ndi nthambi za boma likupitirira, mabungwe ndi anthu okhudzidwa ndi ntchito zokweza maphunziro akupempha kuti pakhale njira zoyenera zoonetsetsa kuti ndalama zomwe zayikidwa mu ndondomeko ya zachumayi zigwire ntchito yoyenera pa nthawi yake kuti zinthu zisinthe mdziko muno kumbali ya maphunziro. Kafukufuku amene bungwe la Civil Society Organization Nutrition Alliance Sisona lachita waonetsa kuti chaka chino bajeti ya dziko yomwe yaperekedwa ku ntchito za madyedwe abwino ndi umoyo wa thanzi yatsika ndi ndalama pafupifupi 1% kuyerekeza ndi mbuyomu. Akuluakulu omwe amaona zokhudzana ndi madyedwe abwino ndi moyo wa thanzi ati ali ndi nkhawa ndi momwe ndalamayi ikutsikira ponena kuti izi zikulepheretsa khama lawo lofuna kuthetsa kunyentchera. Miriam Kaliza ali ndi nkhani yonse. Kafukufuku amene bungwe la Civil Society Organization Nutrition Alliance Sisona wachita waonetsa kuti dziko la Malawi likupitirira kuvutika ndi vuto la kupinimbira makamaka kwa ana ang'ono. Malinga ndi kafukufuku wa Malawi Health and Demographic omaliza ana 38 pa ana 100 aliwonse okwana zaka zisanu ndi opinimbira. Chiwerengero chomwe bungwe loona za umoyo pa dziko lonse lapansi World Health Organization imati ndi mlingo okwera kwambiri. Akatswiri akuti vutoli ndi lakalekale pamene chiwerengerochi chakhala chili chokwera kwa zaka zopitirira 10. Bungwe la Civil Society Organization Nutrition Alliance lati kuchepa kwa ndalama zopangira mapulogalamu a ntchito za madyedwe abwino kungaonjezere vutoli makamaka pa nthawi yomwe othandizira ena akunja achotsa kapena kuchepetsa thandizo lawo. Mkulu wa bungwe la Sisona a Joseph Gausi akuti dziko la Malawi likuyenera kulimbikitsa chidwi cha atsogoleri a ndale komanso kuonjezera ndalama mapulogalamu a ntchito za madyedwe abwino ngati dziko lino lingapite patsogolo pothana ndi kusoweka kwa zakudya zoyenera. Iwo ngati aphungu ali ndi udindo kuti akhoza kuyitanisa ngakhale akunduna wa zachuma kuti afunse chifukwa chani ndalama zikuchepa ku ntchito imeneyi. Ndikuti mwina pakhoza kukhala kuti iwo akhoza kuthandizira kuti ndalama zochuluka zionjezeredwe ku ntchito imeneyi. Panalinso nkhani ya bilu imene tinayikamba meeting imeneyi. Bill imene yakhalitsa kuyamba kuipanga draft inayambika 2009
tikunena pano sinafike ku parliament kuti akhoza kukambirana kuti ikhale lamulo. Muli zinthu zambiri zofunikira mbiri muzikhoza zoteteza ku nkhani ya chitetezo cha chakudya chimene tikudya. Chifukwa aliyense pano pakali pano akhoza kumangopangako zakudya zina zilizonse akudziwa palibe angamange. Zakudya zambiri zimene zili m'misika mwathumu sizili zoyenera kuti anthu azidya makamaka kwa ana athu. Ndi timati iwo ngati aphungu ngakhale biluyo idakali ku nduna wa zachilungamo akhoza kuyitanisa ka nduna wa zachilungamo ka department yoyenerera kuti kodi zili pati. Chifukwa pakati panopo nthawi kupita ndipo timayenera tikhale ndi lamulo loteteza nkhani ya chakudya. Katswiri pa nkhani za madyedwe abwino ndi umoyo wa thanzi omwe amagwira ntchito ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, Dr. Alexander Kalimbira akuti nyumba ya malamulo ili ndi udindo waukulu pa ndondomeko ya bajeti yomwe ikuchitika pakadali pano pakuunika bwino lomwe ndalama zomwe zagawidwa ku mapulogalamu osiyanasiyana kuphatikiza mapulogalamu akadyedwe kabwino kuti alandire thandizo lokwanira. Akalimbira alimbikitsanso aphungu kuti ayesetse kuti lamulo lokhudzana ndi zakudya lomwe lidakonzedwa mu chaka cha 2009 libwere mu nyumba ya malamulo ndi cholinga choti lamuloli likakhazikitsidwa lithandize kulimbikitsa ntchito za madyedwe abwino mdziko muno. Anduna azachuma popereka budget statement ku parliament anatchulapo mu mfundo number 124 kuti chifukwa choti boma lazindikira kuti pali zakudya zina zochoka kunja zimene zimabwera amalawi akumazitenga nkusakaniza nkupanga zakumwa nkumamwa koma zimene zizi zili ndi kuthekera kuononga moyo wa Malawi. Chimene aganiza boma lachita chinthu chanzeru kwambiri layikapo msonkho wa 20% pa zinthu zimenezi. Ndeli manena ndi aphungu wakunena kuti kuyika msonkho wa 20% ndi chinthu chabwino koma iwo ali ndi udindo kuti akakambe ndi boma kuti 20% imene ikachotsedwa akalipira amene akumabweretsa zimenezi 20% imene ayilondole izipita kumaboma kumene kumakhala anthu kuti kumeneko tikayigwiritse ntchito powaphunzitsa anthu momwe ayenera kudyera moyenerera. Tikatero ndiye tikuthandiza dziko koma tikayitenga 20% ija nkuyigwiritsa ntchito zina osakhala zokhudzana ndi kuti umoyo wa anthu ukhale wabwino mwa magawo limene la chakudya ndi kudya koyenerera ndiye kuti palibe chimene achita. Aphungu ali ndi mphamvu imeneyo. Ndipo wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya zaumoyo mnyumba ya malamulo Maureen Chira atsimikizira okhudzidwa kuti komiti yawo yamva madandaulo onse ndipo ikhala pansi ndi adindo okhudzidwa onse kuti nkhaniyo ioneke mutu wake. Anatinso komitiyo itsatira nkhani ya lamuloli kuti libweretsedwe ku nyumba ya malamulo. Taonadi kuti ndithu nutrition yatsika, funding yawo yatsika zomwe sizikuoneka bwino kwenikweni chifukwa akutuza kuti pali ikuperewera ndi 190 billion ndi panopa madonors ambiri apita tinali ndi afikepo imene amayipanga fund nda European Union anapita kodi ndiye pamene papati pange bwanji. So ndi meeting yabwino ndithu ndipo tikhulupirira kuti tikamatha mkumano umenewo tikhala mwina tikuyimba lokuma. Akuluakuluwa akuti kuonjezera ndalama ku ntchito ya madyedwe abwino ndi kofunika kwambiri chifukwa zithandizira kuti kupinimbira kunene pakopitirira muyeso ngakhalenso vuto lakusowa kwa zakudya zoyenera lichepe mdziko muno. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma ya PAC yauza kampani ya EMJ Advisory Public Accountants kuti ipereke ku komiti mapepala a mgwirizano wa ntchito komanso atchule munthu amene anawapatsa chilolezo choyamba ntchito ya ukadaulo yowerengera mtengo wa hotela ya Amalis mgwirizanowu asanawumalize. Wapampando wa komiti Stephen Baba Malondera anapereka lamuloli ku Lilongwe pamene akuluakulu a EMJ Advisory Public Accountants anakaonekera pamaso pa komiti. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka ndi Madalitso Muhango. Lachitatu komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma inakumana ndi kampani ya EMJ Advisory Public Accountants yomwe inagwira ntchito yowerengera mtengo wa hotela ya Amalis yomwe imagulitsidwa. Izi zadza pomwe komitiyi inakhazikitsa kafukufuku owunika mmene hotela ya Amalis anayigulitsira kutsatira kudandaula kwa anthu mdziko muno. Poonekera ku komitiyi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya EMJ Advisory Public Accountants Emmanuel Chisale anati bungwe la Public Service Pension Trust Fund linasankha kampani yawo
mwezi wa Novembala chaka chatha kuti ipereke upangiri wa ndalama zomwe angagulire hotelayi osati kutenga nawo mbali pa zokambirana zogula hotelayo. Pamenepa komitiyi inafunsa kampaniyi ngati ili yovomerezeka kupereka upangiri komanso mitengo ya katundu osiyanasiyana. Achisale anavomereza kuti sali oyenera kuchita ntchito yopereka mitengo ya katundu, koma anazikhulupirira kuti akhoza kugwira ntchitoyi potengera maphunziro komanso ukadaulo omwe kampaniyi ili nayo. Apa wapampando wa komitiyi a Stephen Baba Malondera anauza kampaniyi kuti ipereke zikalata za mgwirizano zomwe kampaniyi inasayinirana ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund, zikalata zina zomwe amalemberana komanso uthenga wina uliwonse ofunikira okhudza momwe ndondomeko yopatsana ntchitoyi inayendera pofika lachinayi pa 12 March isanafike nthawi ya 12 koloko masana. Napempha kuti akatipase ma details a munthu amene anayimba foni chifukwa anayamba kugwira ntchito imeneyi palibepo contract yosayinidwa bwinobwino, anangolandira foni kuti ayamba ndipo nikuthamanga mukamaliza ndiye zina zoti zikambirana pa njira. Ndiye zimenezinso tinachiona kuti ndichosamwisa. Ngati Public Accounts Committee tinapempha kuti atipase ma details onsewo, ndiye tapempha kuti atipase contract, atipasenso dzina la munthu amene anayimbira ndipo kuti ndiliti. Tapemphanso kuti mmene kambirana za kuti agwire ntchito imeneyi anayuza njira yanji. Poyankhapo pa nkhaniyi achisale ati kampani yawo inalandira ndalama zokwana 26 miliyoni kwacha chifukwa cha ntchitoyi, ndipo malipirowo anachitika mgwirizano atasayinira kale, ngakhale kuti kampaniyi inali itayamba kale ntchitoyi mgwirizano asanawumalize. Ife mbali yathu tinangobwera tangopanga ripoti ya advisory, so ifewo timangopanga advice kutenga ndi zimene tinapeza kungopanga advice pension fund. Okay, nikupereka zoyenera kuchitazo, komano zoyenera kuchitazo ifeyo sinatenga nawo mbali apart from kungopatsa ma figures kuti these are the figures that we think should be there. Komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma ya PAC yakhala ikukumana ndi adindo osiyanasiyana okhudzidwa pa nkhani yofuna kugula ndi kugulitsa hotela ya Amaryllis ngati mbali imodzi ya kafukufuku. Apolisi mdziko muno atsimikiza zoti amanga mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli Jack Kamwachale. Mneneri wa polisi mdziko muno Laelo Chintembo wati mwazina anthu awiriwa awamanga powaganizira kuti anagwiritsa ntchito ofisi zawo molakwika komanso anasakaza chuma cha bungweli. Achintembo akuyankhula ndi Geoffrey Chinawa. Ndizoona akuluakulu akale awiri a George Damaseke Kasakula amene anali mkulu wakale wa MBC amachokera mudzi wa Kasakula tiye Kawamba ku Kasungu, komanso a Jack Kamwachale azaka 54 amene anali mkulu woyang'anira za chuma ku MBC kufikira chaka cha 2025. Iwo amachokera kwa Nyambo kumwe yaikulu Phambala mboma la Nchewu. Mwamanga apo waganizira milandu yanji? Akuluakulu amenewa tawatenga powaganizira milandu yakusagwiritsa ntchito bwino office imene amagwira. Anthu awiri amenewa adasokoneza ndalama kuma bank account a bungwe la MBC, komanso amatha kulola anthu kulengeza malonda mwaulere mosapereka ndalama. Zitachitika izi anayesetsanso kufufuta marekodi kuti zinthu zawozo zisaoneke. Komanso tinapeza zinthu ziwiri zitatu monga mkulu wakale kutenga banja lake kukagona ku hotela ina yayikulu mu mzinda wa Lilongwe zimene zinali zoyenera ndondomeko za ntchito yake. Zinthu zili bwanji molingana ndi kafukufuku wanu komanso kuyenda kwa mlandu umenewo? Ndikuwalemba ma statements pakali pano, ngati tingamalize mochedwa ndiye kuti aonekera ku court mawa, koma ngati tingamalize mofulumira aonekera ku court lino madzulo ano. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Ndalama zokwana 1.28 trillion kwacha zomwe zikupita ku nduna wa zamaphunziro mu dongosolo la zachuma zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zamaphunziro mdziko muno. Apolisi atsimikiza zakumangidwa kwa mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli Jack Kamwachale. Ndipo bungwe la Tobacco Commission latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti chaka chino fodya agulidwa pa mtengo wabwino.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Red Cross Society latsindika kufunika kugwira ntchito ndi anthu am'madera ngati njira imodzi yothana ndi vuto la kolera. Akuluakulu a bungweli anena izi pomwe akupitiriza ntchito yophunzitsa ndi kupereka upangiri pakapewedwe ka kolera makamaka m'madera momwe akhudzidwa ndi muliriwu. Tili ndi zambiri mu lipoti la Elim Chimoyo. Kuyambira kumapeto kwa chaka chatha, anthu oposa 800 amaorganizira kuti apezeka ndi matenda a kolera. Izi zachititsa kuti akuluakulu a zaumoyo amaboma ena omwe akhudzidwa achilimike pa ntchito yolimbikitsa kuthana ndi matendawa mothandizana ndi bungwe la Red Cross. Malinga ndi mkulu wa zaumoyo ku bungwe la Red Cross Adan Kapombosola Banda, ofesi ya zaumoyo ya boma la Mulanje inawafikira pakufunika kopereka upangiri makamaka kwa anthu amdera la mfumu yayikulu Chimu kwa Namphungo, komwe anthu 7 anapezeka ndi kolera. Iyi ndi ntchito imodzi ndi kupitirira kwa ntchito imene tikugwira makamaka pothandizirana ndi boma kuti tilimbane ndi kolera amene tili naye pakali pano. Tinaona kuti mwina chofunikira kuti tikhalire pamodzi ndi anzathu amene ali ku community komweko kuti mwina tigawaneko nzeru. Mwina sitinganene kuti ndi training chabe, komano kugawananso zina zimene zikuchitika kumudzi kucha ndi kuona kuti tithandizana bwanji. Maphunziro amenewa ndiwathandiza mavolontiya athu kuti akagwire ntchito limodzi komanso amvetsetse kuti kodi kolera nchani, makamaka kuonanso zizindikiro zimene zimakhapo za kolera, kuti akaona kuti munthu akutera azithe kumwina mwachangu kuwadziwitsa alangizi a zaumoyo amdera mwawo kuti zofunikira kuchitikaso zichitike ndithu, kuti kolerayo isapitirire kufala komanso anthu afike kuti alandira thandizo loyenerera mwachangu. Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito yodzipereka ya uvolontiya ku derali, Mai Esther Mose, ati upangiri wa mtunduwu uthandiza kufikira anthu makamaka m'madera omwe mliriwu umayambira. Zimene zitithandiza chifukwa choti tikakupewa kwachi timafuna timalangiza anthuwa, tinakhala ndi kafukufuku kuwathandiza anthu m'makumumu, ndi mmene siletabwera kuno tikathandizanso molimbikisika kuti akakhala ukhondo kuti cholinga kolerayi mene yazizira muisakhale sekupitirira ikhale kuzizirira pati pamene papa. Koma ngakhale palibe anthu atsopano omwe apezeka ndi nthendayi m'masiku 28 apitawa, mkulu woona zakapewedwe kamatenda ku chipatala chachikulu cha Mulanje Samuel Njanje wati iwo salekerera pa ntchito yophunzitsa anthu m'madera. Ife ngati azaumoyo timagwira ntchito ndi anthu ozipereka amachokera m'midzi yosiyanasiyana. Patokha tingene kuti tigwire ntchitoyi ikhozokhala kuti ikwaniritse mu nthawi yochepa. So maphunziro amene tachitawa kukumana ndi anthu ongozipereka amagwira ntchito ndi Red Cross komanso ndi ena mwa alangizi athu athandizira kuti anthu amene aphunzitsawa akwanitse kupita kumudzi kukaphunzitsa anthu momveka bwino nkhani ya kolera, kuti imafala bwanji, angapewe bwanji, komanso kuchita kafukufuku m'midzi yawo kuti zimene zoyambisa matenda a kolera ndi zinthu ngati ziti kuyathana nazo. Bungwe la Malawi Red Cross Society lachititsa maphunziro m'maboma a Chikwawa, Blantyre, Mwanza, Neno ndi Mulanje polimbikitsa ntchito yolimbana ndi kolera. Elim Chimoyo, MBC, Mulanje. Bungwe la Tobacco Commission lati alimi asadandaule popeza bungweli lionetsetsa kuti fodya yense chaka chino amugule pa mtengo wabwino. Mneneri wa bungweli Telefolas Chigwenembe wati chaka chino fodya acheperapo poyerekeza ndi chaka chatha, zomwe zichititse kuti fodyayu agulidwe pa mtengo wabwino. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission Telefolas Chigwenembe wati alimi ayembekezere mitengo yabwino msika wa fodya akausegulira. Iwo ati kafukufuku wawo amene sanafike kumapeto akuonetsa kuti chaka chino fodya achepa ndipo mitengo ikhala yabwino. Alimi apewe kugulitsa fodya wawo kwa anthu ena ajamangoenda m'midzi kumagula fodya, chifukwa anthu amene aja amagula mowadera alimi, koma alimi akadekha kungotichira pang'ono akagulitsa fodya wawo malo ovomerezeka kumene akalandire mitengo yovomerezeka, ndipo iwo apindula ndi ntchito yawo.
a Aubrey Mseteka omwe ndi mlimi wochokera ku Watereka mboma la Msimba ati akuyembekezera kuti malonda a fodya chaka chino ayenda bwino. Ifetu alimi tizipezako kaphindu pamapeto ake chifukwa ulimi ndi business kwa ifeyo. Ndiye kopanda kuti gula bwino chaka chamawa sitingapezeso phindu loti tizalimeso bwino chifukwa ifetu sikuti tiumalima kuti tikagule fertilizer koma tiziphindula makamaka nanga siti makhala kuti tili ndi antchito timakhala kuti iso ndi banja loti timasamalira. Mulimi wina Naomi Chavula wati chaka chino mvula yagwa yambiri ndipo yakokolola chonde munda zomwe zichepese kuchuluka kwa zokolola zake. Okushoni tukazika kuti ngeti wanga katigura komakola kupambana kwa shaka shamala. Kwa shaka shamala tikadandaula shomeni. So shaka shino vula yenamu yawira shomeni wona likuwangera tondeka. Kwetu kuti ngeti tikololenge utongeanga. Sukulu ya ukachenjede ya Luwana yalimbikitsa alimi achinyamata kuti ayambe ulimi wa mtedza wa makadamiya omwe akuti pakadali pano ukumabweretsa phindu lochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu a sukuluyi a Agnes Mwangwera alankhula izi pomwe amayendera ntchito yolimbikitsa ulimi wa makadamiya komanso mbewu zina pakati pa ophunzira a ku sukuluyi komanso achinyamata a m'madera osiyanasiyana. Ngati njira imodzi yolimbikitsa achinyamata kuti achite ulimi wa mtedza wa makadamiya, sukulu ya ukachenjede ya Luwana ikugwira ntchito ndi kampani zosiyanasiyana za ulimi kuonetsera achinyamatawa za ubwino wa ulimiwu. Imodzi mwa kampanizi ya Galamax inapereka malo pafupifupi mahekitala 50 ku famu ya Msunga ku Lilongwe kuti sukuluyi igwiritse ntchito ngati munda wachitsanzo. Ophunzira ku Luwana komanso achinyamata a midzi yomwe inazungulira malowa akuphunzira ukadaulo osiyanasiyana wa momwe angalimire makadamiya pophatikiza ndi mbewu zina monga chimanga, soya ndi mpendadzuwa poti mbewu ya makadamiya imatenga zaka zisanu isanayambe kubala mtedzawu. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Luwana a Agnes Mwangwera, kulimbikitsa achinyamata mu ulimi wa makadamiya kuli ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito zachuma mdziko muno. Mbewu ngati ya makadamiya ndi mbewu yoti mukadzala pamatenga zaka 5 musanayambe kukolola, koma mukadzayamba kukolola imatha kukhala mpaka na zaka 50. Ndekuti mukuonetsetsa kuti ndi mbewu yoti ukadzala ndiyopita ku mibado. Ndi chuma ndithu chokhazikika chimene mulimi akhoza kutani kuyikapo. Mmodzi mwa achinyamata omwe apindula ndi ntchitoyi, Beston Mungaphe, wati agwiritsa bwino ntchito ukadaulo omwe wapeza posintha kachitidwe ka ulimi wake. Imene ndaona ngati pa ulimi uwu ndi wabwino chifukwa zinthu zina zikumakhala ize tikumatha kupanga ngati mwachidule. Let's say kuti apapa tinalima makadamiya koma munda omwewo tikhoza kulimaso chimanga, zomwe zikutanthauza kuti tikhoza kupeza phindu lalikulu pamalo ochepa. Kupatula Galamax, Luwana ikugwiranso ntchito ndi kampani ya Paramount Holdings yomwe ikuphunzitsa achinyamatawa njira zamakono za ulimi monga kupopera feteleza wa madzi. Mkulu wa ntchito za ulimi ku kampaniyi, Samson Montali, wati nkofunika kuti alimi adziwe njira zamakonozi pofuna kupeza phindu lochuluka. Ndi feteleza amene cholinga chake tiyathandizire ku Malawi kuno alimi ang'onoang'ono ndi alimi akuluakulu. Komanso china chimene tinachitika panopo nchona kuti timaonetsera kuti kodi nzotheka kugwisa ntchito kandege kajamati drone kuti mulimi akhoza kugwisa ntchito feteleza ameneyo. So tinaona kuti nzotheka kuti angakhale feteleza uyuyu akhoza popera pogwisa ntchito sprayer komanso akhoza popera pogwisa ntchito drone makamaka kwa alimi amene ndi minda yayikuluikulu. Ntchitoyi ikuchitika potsatira njira za ulimi zamakono monga kugwiritsa ntchito tindege ting'onoting'ono ma drone pothira feteleza m'mindayi komanso mankhwala opha tizilombo tomwe timaononga mbewu. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Ndalama zokwana 1.28 trillion kwacha zomwe zikupita ku nduna wa zamaphunziro mu dongosolo la zachuma zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zamaphunziro m'dziko muno.
apolisi atsimikiza zakumangidwa kwa mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli Jackie Kamwachale. Ndipo bungwe la Tobacco Commission latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti chaka chino fodya agulidwa pa mtengo wabwino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Malawi is innovating. Across our labs, campuses, startups, and enterprises, solutions are being built to solve real challenges in our communities. Now, it's time to take them to the world. The Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, invites ICT innovators, startups, developers, researchers, students, and technology enterprises to apply for the National ICT Innovation Awards, taking place on 21st April in commemoration of World Creativity and Innovation Day. If you have developed a functional prototype, whether hardware, software, platform, or system built in Malawi, this is your opportunity. Only innovations that have reached at least prototype stage and are demonstrable will be considered. Applications will be assessed on impact, originality, technical quality, scalability, sustainability, and inclusivity. The two innovations will receive an all-expenses-paid opportunity to showcase their solutions at the ITU AI for Good Global Summit in Geneva, Switzerland, gaining international exposure and engagement with global ICT and AI leaders. Finalists will receive mentorship and incubation support. Built in Malawi, ready for the world. Apply online through MACRA's official online platforms. Full application details and submission guidelines are available on the official application link. Applications close on 14th March 2026. National ICT Innovation Awards. Innovation that moves a nation.